Уггар дика лоруш йолу орфографи, графика муьлханиг ю? Гуьржийниг ю, эрмалойниг ю, хӀунда ю, хӀунда аьлча цара шайн меттан аьзнийн дӀахӀоттам дӀа а лоруш, хӀора озанна дуьхьал нислуш, цхьа элп нисдеш, яьккхина ю шайн, шайн маттана яьккхина ю цара шайн графика, шайн йоза. Оьрсийн йозанал цхьа 500 шо хьалха арадаьлла а ду церан йоза, гуьржийн йоза а ду, цул жимма хьалха лоруш эрмалойн йоза а ду. Вайн йоза, вайн меттан бакъонаш, башхаллаш, аьзнийн дӀахӀоттам. И коьртаниг доцуш, иштта цхьана йозанна чубоьллина бу нохчийн мотт. Хьалха Ӏаьрбийн йоза долчу хенахь а иштта вайн йоза хилла дац, и Ӏаьрбийн аьзнийн дӀахӀоттам, нохчийн меттан аьзнийн дӀахӀоттам къаьсташ бу. Цул тӀаьхьа латинский йоза долчу хенахь иштта нисделла дац и, я хӀинца а дац и иштта. Делахь шун ойланаш совнах ца яйта аьлла боху ас, хӀинца и йоза хийца дезара вай, вайн йоза кхечу тайпана хила дезара, я латиницин йоза тӀе юхадаха дезара вай боху, и дийца мегар долуш хӀума дац шуна, хӀунда аьлча бехк ма бина оьрсийн маттахь аларна, олуш Ӏилманехь цхьа хӀума ду-кх: народ, который меняет свою письменность, на время становится безграмотным, олуш. И керла йоза юкъадаьккхича, оцу хьалха хилла долчу йозанехь мел дина долу хӀума, мел яздина тептар, киншка, тетрадь, кхидерг, важдерг, газет, журнал, шадерг довш ду уьш цхьа хан яьлча.